Itum kachinghon alothui nangkiphridunji atumsi nangtang pronglo chinghon. Ahok lo tema, pirthe along bang kachinghon nangthekdun longlote, hingno dak atum ke aning si nangsodun rong titik. Sitame lahai kehingno atum along ke itum kachingki kachethandun sitame pahelo chetlo nangchinghon. Athe bang ke ephan ke nangkephangno ponji lapen ke itum singve aklong pen kerak het pen kebi kabirti kesikrung alothui nangkiphriji aphansi itum angbong along lamthu lamdok pen vanglo chinghon bang ke. Lapen kachinithu nangji ke lasonlo jo. Non malom akai ke kangthir atum ke kompik. Athaksi keme chikrong pen nangkangnek nangkaningjedunji. Sita aning arlo ke kangthir pu ke avelo. Ephan koson ma nangkephangnoji laloksi rivungpo. Kardom, labangso alamjir arjumesen pulote like, comments lapen ke channel subscribe kelang ke subscribe iknon.